Iya, tabi peninga selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau ba au panggau ba Dian Linang channel ke lemai tu. Endang munyi ku aku ngelama tu sagi agi bisi peluang bisi maya aku tetap datai merindang kita becherita ke kita nyadi kemari kati ku enggau meh bangat nadai peluang kemari datai di rumah nyau ka belelak laban ke nyau kepuas segau-segau kin kitu. Nyu ambih ga hari, hari nya nyu enda sempat endur aku ngenatai kediri becherita kita. Nyadi mujur enda ga sehari tu mah ke pagi ga sampai tengah hari ngemata ke bala ke bekereja enggai ke utai ke bisi enda betul digaga enggai enda dikemata ke dulu sebedau sida ke. Ngelekat kediri ba kereja nyadi kitai ngelalau uhh nya kebuah aku tu nyau laun ngenatai kediri. Nyadi ngambi kena entu mayuh muai peluang ke kena becherita aku ka terus nampung ke kita cherita ini kitai ganggung ba tusun ke empat. Nyadi tusun ketiga cherita tu leka ka aku naka ganggung ke pulai nganyung entua iya enggau laki iya ba setengah jalai mih iya nganyung nya udah mulai kediri ke rumah tak nadai bejaku enggau apai enggau indai iya lemai tak tinduk ari nya tak lalu bemimpi. Kenu ko nya. Nyadi mimpi ganggung nya tadi au udah tusi kitai kemari. Penani ganggung pan iya ngingat ke utai ke dikereja iya dulu ge ari tu. Laban ingat ke maya iya ke nemuai keterubah iya ngagai. Rumah sida ke nawang. Iya ke nulung sempandai nutuk padi suba amat bisi iya. Ngambi bungai serai diselit ke ba pending ke laban bungai serai tu manah deh dipeda iya. Rindu iya meda nya. Amat tegal nya kebuah iya tegal nutuk maya nya. Tang sekali nya maya ke pulai dibuai iya enda iya nemu guna utai nya. Neh. Au nyadi tu nyau kedua kali. Orang nganyung ke bungai serai. Danyung orang tu. Enti enda danyung orang utai tu enda bungai. Serai tu enda bungai. Enda baka serai ke sigi serai bungai nya empu. Enda tu. Pama iya bungai endang tau diguna. Kenu ko cherita. Nyo nama diganggung kenu ko udah meh meda bungai ke selit ke ba pending agi bisi. Iya lalu naruh bungai nya manah-manah. Bedau iya ka madah ka apai enggau indai iya utai nya ke nyadi ba iya. Nyadi leka kitai dulu ngenang ganggung ke ngibun bungai serai nya manah-manah. Diatu kitai nyau ngenang jepit sempandai enggau ubam. Iya ke mulai kediri ari rumah sida ujuh tadi. Datai sida iya derumah din kapa enda pia deh laban sida serumah nya bisi ninga sempandai ke muchau lebuh maya ke ngemai jepit ngambi anak iya ubam ukai ngambi enda nemu ke bisi ko nadai dia ngiga tang enti bisi din buk sempandai nya eh buk ganggung endang sikat gugut iya ka delaya iya amat amat nya nya iya ke nyau chapuh dedinga orang munyi nya deh kenu ko nyadi sekali tu sida iya meda ka tiga iko sida iya pulai. Jepit, Sempandai enggau Ubam. Dia meh bala sida chabuk. Sida Angkil, sida Gerang kenu ke lalu nanya, Apuh, ni menantu seduai deh enda debai? Pia deh ko sida nya nundi. Orang tu nemu, nemu sempandai nya umbas iya. Tang jepit endang sigi manah. Kenu ko. Meda baka nya tadi sempanai te enda munyi nyaut nadai ketawa enda sempanai maya orang ke nanya. Enti iya utai ke enda tentu berapa utai ke nadai lain saut iya tu ninga orang munyi nya sigi jai saut iya tang sekali tu enda. Alit enda ati sida chabu sida angkil sida gerang. Ninga Sempanai te enda nyaut sida nanya ke menantu laban nemu iya nurun sebuah tertiah nya. Ih. Pia deh ko Jepit. Empai ka enggau agi bisi pengawa detan ke apai enggau indai iya dulu ila. Iya ngenatai ke empu kitu tauka kami dua angat ubam nya kini ngambi kin ila enti udah ngelebus pengawa diatu awak ke din dulu meh. Pia deh ko Jepit ngelindung utai ke nyadi ba sida iya. Tang taja Jepit nya munyi nya sida chabu angkil enggau gerang udah nemu enti nya amat bisi pengawa enda patut. Ka ngemai ubam nya pulai lapa kebuah enda nulung tua din deh. Iya deh ko runding sida nyin. Kumbai enda nemu berunding baka kitai sida nya. Orang pandai berunding magang nya. Nyadi nama deh sida iya lalu tama ke bilik. Datai di bilik din kenu ko cherita. Tak nadai bemunyi tudah. Sempanai nya enda baka sebedau tu. Iya mari nyu lemai kenu ko cherita meda sida tu tak enda pansut ari bilik. Dia meh bala sida serumah iya tu ukai sida chabu angkil enggau gerang aja tu. Anang iya kenu ko bisi meh iya ke rebak ubam nya. Sudin, Ganya enggau Radin. Bela ngenatai kediri ngagai ruai sida jepit kia laban ka nemu berita tudah ubam, ubam ga nitih ke bini ake. Datai sida kia tang meda sida sebilik tan nadai pansut ke ruai. Dia meh sida nembiak lalu ngangau ke ubam bala bakih iya. Oh ubam nama gaga dek tenda pansut ah pulai nemuai ari entua tenda pansut. Nadai nemu berita entua dek kami enti baka nya. Pia dek ko bala bakih kenu ko. Nyadi nyuk puas sida ngangau. Enggai enda pansut meh tudah ubam malu meh ka becherita utai ke nyadi. Tang kati ko enggau bala kaban bala bakih bala aya iya mayuh datai ba ruai dia. Iya meh pansut orang lalu ketawa. Nama berita akih pia deh ko sida Sudin. Uhh manah akih. Oh lama diri ke dek ninggal ke kami enda kala bejalai ngelama nya. Pia ku sida iya nundi. Huh sigi baka. Pia deh ko Ubam nemu ga Ubam tu. Nyaut sida iya kenu ko ni Apai enggau indai deh nama enda pasut neh. Nama bisi pengawa da bilik pia. Eh baru udah makai tadi. Engkai empai ka pasut ka agi beradu ke utai dapur din. Pia deh ko ubam ubam penemu ngelindung apai enggau indai. Nyadi nyu puas berandau nyau manah enda randau sida iya. Deruai dia nyau besai-sebesai jaku. Dia mekenu ko cherita ninga munyi nyawa sida chabok, sida angkir, sida gerang ke bisi dia. Dia meh lalu pansut jepit peda amat bisi ukai tak nyawa aja dia. Endang amat bisi. Apo ngal nama berita pulai ari isan dek. Nama gaga isan dek din. Pia ga ko sida iya nanya baru ne. Udah ga jepit nya madah tadi agi bisi pengawa kena ngelalai kediri maya ke baru datai. Nyadi tu laba ke lama enda pansut nya sigi baka kena orang muka randau. Kitai baka nya meh enti. Ka muka randau enggai nadai pun nadai ujung kena muka sigi munyi nya. Eeh. Pia deh ko manah magang berita sida serumah nyedia manah magang. Pia deh ko tudah jepit. Kenu ko nyadi jepit tu angka enda ti ingat ke utai ke nyadi. Nemu nya enda ingat tauka sengaja enda ngingat ke nya. Nadai sida nyebut utai ke nyadi lebuh maya sida iya ke mulai kediri. Kenu ko nyadi enda lama udah nya ninga nyau chapuh sechapuh nyau datai ga orang indu bini sida ke dia bela betunga enggau ba ruai sida jepit dia ukai ba ruai tuan rumah tau ba ruai sida jepit. Kenu ko iya meh sida nya datai magang nai ni indai de nadai peda lubang pia ku sida iya eh angka agi dapur tadi pia ne ooh kangau ke kami tu ka berandau. Nanya ke berita sida entua dek din ba iya ka berandau enggau iya. Pia deh ko sida iya ubang lalu ngangau oi indai tu sida ibo tu bini chabo bini aya chabo aya angkil bini aya gerang ka berandau enggau dek pansut. Pia deh ko tak lemau meh. Tudah sempanai nya mansut diri ka penda orang ngangau malu ga kitai. Orang datai beruai kitai. Ukai nya bisi dengki enggau orang nya nadai nyadi pansut lalu mantai ke mua manis iya lalu ketawa kenu ko. Puu. Nama berita isan kita din? Pia deh ku sida nya nanya. Baka nya meh manah pia deh ko. Au nama pengawa bisi pengawa din. Nadai agi nya nyengala ke bisi eh. Baka kitai ke ditu meh enda sigi pengawa ke patut dikereja tiap hari. Pia deh ko. Au meda kita tak seduai dek laki dek tak enda lama nyu pulai hari. Pia deh ko sida iya amat jepit enggau sempandai tu pulai hari kenu ko ubam nya ke lama dia suba laban ke nitih ke bini iya. Nadai. Pengawa degaga ga din nya enggai nyadi lama pia deh ko sempan ko sempandai bah ni endo ganggung deh menantu seduai nama enda enggau pulai deh uhh nya meh ila ngambi iya baru diatu engka iya agi gawa enggau apai indai iya din awak keh awak ke din dulu ga agi ke setarang tu pia deh ko. Sempanai nyaut sida iya, au pia manah meh nya enti baka nya. Pia deh ko sida iya nyau ke puas puas becherita kenu ko iya dia meh ubam tu tadi lalu tesebut ke pemulai sida iya bisi dipa orang. Ubam ke nyebut nya jepit enggau sembarai nadai enda nyebut nya. Apu amat nya igat pia deh ko bala sida chabok sida angkil. Amat aya enda aku nusi ngapa tanya meh apai enggau indai. Nah meda seduai ti nadai nyebut utai nya ga. Ih. Enda kitai nemu angkai nya tau tusi kini pia deka ubam nyadi amat nya unggal utai ke sebut igat ubam nya. Apu amat nya meh nyu nadai ti ingat ke utai ke baka nya. Bai ati nyu kalu kesal kalu takut nyu enda tetusi ke nya. Nya meh kami tenda pansut kediri ari bilik. Pia deh ko sempandai ke nemu ge sempandai. Apu amat nasib kita nya. Pia deh. Kini ke munsuh nya deh rari. Pia deh ko sida iya. Nanya sida sempandai sida ubam. Eii siko mati. Nai. Siko mati nama pala enda da bai enti nya munsuh deh. Pia ko sida iya. Nya meh ati nyau kesal amat. Nya meto tak beruman mulai kediri aku enggai nyadi enda kesal ngemai anak ngemai bini ngerumban nganyung sida nya pulai pia ga ko jepit nya kenu ko iya takut ke anak enggau bini nya ulih munsuh laban sida meda tiga iko munsuh. Dua iko lari, siko mati. Apu. Nama kita tak datai ditu tenda bepadah. Uji bepadah. Tak bebaik kitai tu mansang kin. Pia deh ko bala sida chabok. Meda bekenya kenu ko nyau laun sida nya madah tadi. Enti nya amat ngabas nya kin ni nemu agi beripa din kini giga pia deh ko sida chabok. Kenu ko sida chabok, sida angkil, sida gerang, sudin, ganya, radin mayuh sida nyedia. Kenu ko lalu enggau orang bukai mayuh orang bukai. Besedia magang bebai ke sangkuh ilang bebai ke terabai. Kenu ko mansang ngagai endur ke disebut sida nya. Nyadi maya nya jepit enggau ubam enggau meh sempandai enda enggau tak datai sida iya ba endur ke disebut sida jepit nya peda amat agi bisi garing-garing empai but. Bangkai munsuh iya ke ditikau ke ditikam ganggung ngena sangkuh munsuh nya empu. Kenu ko nya nyadi meda baka nya tak enda jugau ga bala ke bukai lapa enda mumpung pala iya munsuh pia deh ko terpumpung tudah chabok kenu ko. Nyah baik dek to iya unggal. Pia deh ko Chabok ti dengah kita tu. Hii ukai kami dengah nya. Ukai aku. Endo endo ganggung iya ngayung kami engka tu nya kami tu nyau beruman pulai iya pan nyemulai kediri engka tu endo kami betemu enggau munsuh. Nya bela deh tikau ke iya enggau sangkuh munsuh ke patah tangkap iya. Apu tegal amat meh menantu de nya eh. Pia deh ko sida iya. Enda nemu. Tegal meh nya pamai baka nya. Pia deh ko. Ati enda tegal dini tepatah sangkuh munsuh. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi ukai ngambi pala munsuh aja, ukai udah mumpung. Tang nya pala munsuh nya dipegai jepit. Nyadi kenu ko cherita lalu dibai bala sida chabok mansang ngagai rumah ujuh kin sekali. Nya. Datai din, amat ga ganggung nadai nusi utai ke pekenya. Nya bala sida tu ke becherita din. Apu, nadai mendo nya nusi kami deh. Pia deh ko Ujuh ga seduai melaki bini sida serumah nya bekenya meh. Nadai nemu utai ke pekenya. Meda tan nadai nyebut. Amat nya endo? Amat apai. Aku pen bekenya meh kesal ati nyunda tetusi ke utai nya. Nya meh aku tu ke enda pansut pulai ari nya kemari. Nyu kelalu takut ga. Pia deh ko Ganggung kenu ko. Nyadi utai ke nyelai diperati ke ujuh enggau samai deh apai enggau indai Ganggung. Ganggung tu tegal endar iya ulih ngelaban munsuh tauka matah ke enteran sangkuh munsuh nya. Baka ke enda pechaya. Tang taja baka nya utai nya amat laban pala ke debai jepit enta deh jepit penda ngempu ka ngempu manah laban iya nemu nya menantu iya kenu ko. Nyadi asuh iya ambi ganggung nya empu ke baruh laban nya ba tanah enta deh ba tengah laman deh enggai enda iya ngemai nya niki. Nyadi meda baka nya ganggung laban ke agi nembiak tang nurun ke baruh ngambi nya ooh enggai nyadi pia endo pala nya. Pia deh ko Ujuh. Enti nya amat ulih dik, dik megai nganti dulu meh, nganti ke dua indai dik besedia ke utai kena nyambut nya. Pia deh ko tuai rumah Ujuh tadi deh, apai Ganggung. Nyadi minta tulung sida serumah nyambut pala iya ke ulih Ganggung. Amat ga Ganggung pun enda mumpung nya suba nya. Nyadi kenu ko sida ke ba rumah nya. Ganggung nya meh orang indu iya ke udah bisi bulih pala munsuh. Umur maya tu agi biak baru belaki nya deh. Nya empai beranak udah bulih pala munsuh. Kenu ko nya gaga amat apai enggau indai iya kenu ko cherita. Nyadi Ganggung tu endang desayau ke ujuh enggau sambai. Enti nitih ke iya endang sigi enda meh ngasuh tu ngugi kin deh tang laban malu ke sida jepit nya ga kenu ko cherita. Nya kebuah iya ngasuh suba tang sekali tu iya nemu anak iya nyu tegal kering baka nya. Iya indu. Kering meh pama ke. Bedengah munsuh ka beberat iya ngasuh nyekin. Nyadi maya sida tu ke pulai Ganggung empai mulai enda sertai sida mulai kediri. Laban munyi ku janji suba Ganggung sigi ka pulai kin tang nganti nyu lama agi. Tang Ganggung kenu ko detan kapai agi enda dasuh iya nitih ke ubam kin. Nyadi nyu sebulan 2 bulan kenu ko nadai ga Ganggung nya ngenatai kediri. Dia meh kenu ko cherita Ubam lalu ngasuh apai enggau indai ngambi Ganggung kin. Nama kebuah iya enda pulai. Nyadi iya empu mengau kenu ko enda nyamai ati deh laban iya anang sigi amat ka. Amat keran ke Ganggung. Nyadi nama deh bai jepit Ubam bini iya. Sida chabok semua meh nya debai iya magang kenu ku ngambi Ganggung nya pulai. Engka nyunggai kediri kini nya. Tang datai sida iya ba rumah ujuh dia. Kenu ku cherita Ganggung tu mereti nal ninga apai te enda ngasuh sekali tu. Madah kediri enda iya. Tang enti Ubam amat ka jadi enggau aku. Iya ga. Tinggal ditu. Pia deh ko Ganggung tadi bejako enggau sida jepit. Nya sida tu nyau bela betarit-tarit laban enti nitih ke betul Ganggung tu narit laban suba udah ngugi ke sida kin nyu enda ngam din iya mulai kediri. Nyadi kenu ko cherita tak enggai Ganggung mending ke jako apai enggau indai iya enda munyi utai ke sebut dulu re tu. Udah tu ila iya ka pulai kin. Enda. Nyadi nyu tusah ati tu udah Ubam laban kenang amat keran. Kenu ko cherita Ubam lalu madah ngagai apai enggau indai iya anti Ganggung enda enggau pulai aku betinggal ditu. Pia deh ko Ubam jaku enggau apai enggau indai iya. Kenu ko dia meh apai enggau indai iya nyu tusah agi ga ati. Tang kati ku enggau, jepit tu kira kena iya malas budi Ganggung. Enti nadai Ganggung iya udah mati. Sempandai peringat ke nya. Nyu alah. Alah jaku dia laban ketegal ngingat ke budi Ganggung iya ke udah nulung enti nadai Ganggung mati jepit. Nyadi kenu ku cherita enda bulih meh sida iya ngambi Ganggung nya pulai. Tang diatu Ubam nyu ugi kiya. Nyu bisi 2-3 bulan Ubam ke udah dia manah ga Ganggung ka enggau nemuai ngagai rumah sida Kenawang kin deh ngagai rumah sida Jepit kin. Nemuai sida kin nyadi sekali tu kenu ko cherita utai ke dikena Ganggung nya sigi enda deleka ke iya. Endang sigi debai belama tang nadai ga sida tu nyebut ba ni iya ngelalai ke nya. Kenu ko enda disebut ba tu. Nya nama deh. Kenu ko maya sida iya ke bepengawa diau ba rumah sida jepit din nya meh sida iya meda. Tulang Ganggung tu enti ngereja utai alah tulang orang laki deh. Orang laki iya ke makai asi baka nya ukai enti ukai tulung antu tulung jelu. Alah tulang laban Ganggung. Kenu ko cherita penegal iya ukai te semina tegal nutuk aja sekali tu. Endang tegal bangka angkat ke utai baka nya utai lempung da angkat ke bisi berasai da angkat ke orang laki bukai. Nya sida meda. Ganggung tu angka nya ukai anak ujuh enggau sambai amat kada enda anak antu. Pia deh ko tau ke tulung antu enda patut tulang orang indu nega negal ngering nya. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita. Nyadi pia mega Ubam tu selalu nanya iya. Nama utai ke ngasuh tulang dek tegal. Laban Ubam tu kenu ko cherita enti nitih ke sida jepit tu tegal kering deh tang tulang enda sebaka enggau tulang Ganggung iya ke indu tadi. Kenu ko nyadi Ganggung nadai madah nadai madah ke nama kebuah iya ke kering utai ke ngasuh kering. Sigi enda dipadah ke iya. Kenu ko nyadi. Nyau kepuas sida ke nemuai kin kitu kin kitu. Kenu ko cherita nyu nadai utai dikenangi ke agi Gangong nemuai ngagai rumah sida jepit kin ngagai rumah Kenawang deh. Kebuah nadai utai kenangi iya meda sempandai nyu mupuk berubah manah diatu. Ka penda nyau takut deh laban Gangong kumbai sida iya ukai mensia baka kitai tu. Nyau takut. Aa nya kebuah iya nya berubah nemu nya berubah enggau ati ke betul nemu nya enda. Nyadi leka kitai dulu ngenang ganggung tu ke nya udah manah enggau entua iya tang taja pia ubam ngugi ke iya diatu. Kenu ko cherita nyadi kitai nyau ngenang munsuh. Dua iku ke ngerarika diri suba iya nya Rajang enggau Jangin nyadi juak ke mati suba. Kenu ko seduai nya pulai lalu becherita madahka juak udah mati nyadi enda enda mujur kami tiga sekali tu. Pia deh ko Rajang bejako. Nyadi taja pa sekali tu enda mujur. Enda jera deh agi ngiga ila enda nemu kini ke tunga tang agi ngiga. Angka bisi burung enda manah. Nya kebuah enda mujur pia deh ko Jok bejako enggau sida semenua. Iya nama gaga seduai lari deh pia ko orang bukai ka enda nanya mung nya. Kaban udah mati. Tak laban mah enti nya munsuh enten nadai besenyata munyi ku kita nya ka duko aja bai siko. Iga ga seduai tubuh dua udah kaban seduai mati te enda telaban ke nya indu agi ga munsuh kenu ku seduai. Pia deh ku orang usi nya meh meda nya ke mati nadai ati ka ngelaban. Pia ga ko sida Rajang nyadi kenu ko. Dua sida tiga tu selalu mupuk ngaga kayau anak suba bulih belama sida tu. Tang sekali tu meda juk ke udah mati nyau lari nadai tuju sekali. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia meh tuai rumah sida Rajang tu Sigau lalu enda nyamai ati meda anak biak iya. Nyau bisi rabut. Nadai enda laban munsuh indu tau rabut pia deka uji kitai ga ngiga kini ke bisi endur kitai begiga ngaga kaya anak. Pia deka Sigau nyadi kenu ko cherita sida tu tadi lalu debai Rajang nadai ke bukai endang sigi selalu sida mupuk. Beketo meh orang selalu mupuk. Bekayau kin kitu. Tu ukai kayau besai tu. Kayau anak. Endang baka orang ke ketuai ke sida Rajang. Tang sekali tu Sigau nyadi ketuai. Kenu ko. Baka nya ga sida enda mayuh. Nurun baka nya. Sida tiga iya ga laban iya meda nembiak iya ke udah mati tadi. Sigau, Rajang enggau Jangin. Sida tiga nya. Bejalai mupuk ngiga baru. Ka bebalas meh nya kenu ko ke. Siko bala sida ke udah nadai nya. Tang enda nemu kini ke tunga, tepajak ke aja laban Sigau nyadi ketuai. Tang nurun sida iya begiga. Kenu ko, nyadi tuju sida tu pan bekenya ga sebelah langkau umai orang tang ukai ngagai menua sida ujuh ke iya. Kenu ko, udah sida tiga bela bulih, sida iya mulai kediri lalu madah ke udah tebalas meh. Akih kitai juk ke mati laban munsuh ke indu. Pia deh ku sida iya. Gaga sida iya nya udah tebalas. Nyadi leka ke kitai ngenang sida nya. Diatu kitai nyau ngenang ganggung enggau ubam endang baka ke ngelama tu nemuai ngagai entua iya ngagai apai ubam enda lama pulai baru ngagai ujuh enggau sambai ke iya enda lama. Kin kitu dua iku tu enda tentu temu nyengala sapa ke ngugi. Nyadi ganggung tu laban iya ngasai kediri nyau tegal enda tulang iya diatu kenu ku cherita enda entua iya sempandai ne tadi. Nyembi padi mayuh baka ke dulu suba kena nguji iya. Iya! Nyembi padi maya ke nemuai ke iya. Kenu ko, amat tak jembi iya dua pasu. Angkai ka mantai kediri ngagai entua iya nya. Amat tak enda lama iya nutuk nya tadi. Nyadi udah iya ke. Badu nutuk nya kenu ko cherita dia mia nya tadi orang bukai lalu berandau enggau iya meda iya ketegal sereta enda nemu lelak gawa. Benanya meh orang nama utai ke dikena. Kenu ko nyadi ganggung te enda madah sida iya nama. Utai ke dikena iya. Kenu ko tama bisi silap ganggung tu. Maya iya ke ngena utai nya tadi kenu ko lebuh maya iya ke nutuk utai nya bisi dibental ke iya enda digaga ke iya baka enti kitai ngaga rajut te gaga ngena kain ditajam ba punggung iya nya enda dibungkus iya nyadi maya ke ngereja ngena iya bental enggau. Nama utai ke kena sida mental kena orang indu nya dia ne engkah maya ke nutuk. Kenu ko nyadi maya ke udah badu mandi semua utai nya endang betangkin ne baka nya belama lama ga enda leka ke iya. Engkai enggai ke nya nyau. Kenu ko nyadi orang bukai tu. Puas iya dia berati utai ke kena utai ke dibental iya udah nya dibuka nama tu udah badu mandi semua bekenya ga dikena iya baru maya ka mandi buka iya ga. Nya pengawa nyadi bisi sida serumah dia berati ke ulah. Ganggung nya tadi. Kenu ko cherita nya. Sekali meh tudah sandung. Iya meda utai nya selalu dibuka selalu dikena sida ke sertai mandi. Dia meh bisi ati enda manah tudah sandung tu. Iya engka ka nguji. Maya sida ke mandi begulai. Kenu ko cherita maya ganggung ke nurun kai tu maya nemuai kia tu. Dia mesandung lalu ngambi utai ke dileka kia nya tadi. Dibalut enggau utai meh nya. Tang meh nya enda digaga ke sementing. Dibalut enggau utai selit-selit ke aja. Kenu ko nyadi iya lalu ngibun nya. Sekali maya iya ke nguji utai nya ngena utai nya. Iya kenu ko cherita ngatung batu ba endur pemandi sida dia amat tegal amat kering apu. Pia deh ko sandung tu utai ke ngasuh ganggung nya kering. Pia deh ko sandung kenu ko cherita nyadi meda baka nya tetikau ka tisi. Utai nya tadi sida sama mandi begulai dia. Nyadi udah sida iya pulai mandi peda ganggung ngiga utai nya nama kebuah uji tak ibun ke nya mandi terang nemu nama hal enda ngibun nya terbuka iya. Kenu ko. Nyadi nyu rigau-rigau tudah ganggung ngiga utai nya tadi nadai temu deh. Ditu nama utai giga deh. Pia deh ko sida iya. Bisi utai aku ditu bungkus-bungkus kain. Pia deh ko Ganggung. Dini ke dengkah tadi deh. Pia deh ko sida iya. Ditu lempai bela leka ke ditu begulai enggau utai aku tu. Nama tu tak nadai. Pia deh ko Ganggung kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya utai nya udah nadai. Hah. Tusah amat mati tu pia deko Ganggung nyadi nadai ku enggau meh nasib meh nya. Pia deko kenu ko cherita Ganggung tu tadi lalu pulai ke rumah tusah ati nadai pansut agi tama ke bilik tenda pansut tusah ati tumu iya ngali kediri dia mubam lalu nanya nai lapa dek Anggung nama dek sakit. Pia deh ku Ubam. Eh, nadai. Pegila pulai tuah. Enda entu lantang aku tu ditu. Pia deh ko Ganggung, ne nama indai ku bisi nganu deh, apai ku bisi bejako enggau deh. Pia deh ku Ubam. Nadai, mai deh pulai dulu. Enda nyamai. Ila nemuai baru ga. Nadai hal ku enggau apai enggau indai dek. Anang dek irau. Pia dek ku Ganggung. Nyadi kenu ku cherita ari siti amat meh seduai mupuk mulai kediri. Nyadi udah Ganggung enggau Ubam nya pulai. Sandung lalu ngabas utai ke ditikau ke iya nya tadi. Nyadi peda iya amat bisi utai nya. Nyadi kenu ko utai nya diibun Sandung. Kenu ko cherita diibun iya. Nyadi amat kering Sandung tegal lebuh ke ngibun utai nya tadi. Tang bisi silap ditu kenu ko cherita Sandung enda nemu penti utai nya. Nyadi ganggung tu tadi bisi dipadah ke orang ke meri nya tai iya sigi enda nusi ngagai apai ngagai indai ngagai sapa sapa iya ke bisi ngembuan bungai serai nya. Nyadi Sandung tu tak ngibun utai nya aja. Enda nemu penti, enda nemu nama utai nya enda nemu. Utai iya semina nemu nya utai ke ngasuh ganggung kering iya ka enchuri nya. Nyadi peninga diatu leka kitai ditu cherita ganggung ba tusun keempat tau. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru ba hari ka datai bekeni enda. Pendiau sandung ke enchuri nya ila. Nemu nya ka ba iya tauka nya ngemai penusah ngagai iya. Nyadi semua nya ba tusun ke ka datai. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.